Tá go leor buntáistí fáin muid go leor customary maiall ar an Gaeilge tagann siad an seo go speisialta maiall go bhfuil seirbhís tí Gaeilge le fáil agus is mála go gnó dhéanana trí Gaeilge. Tá Gaeilge ar gcóras fónain, tá Gaeilge ar an suíomh idirlín, tá sé ar go stáisiúireacht ar fad agus tá sé ar na bheanana tá teistil fríd gaiir agus an chunda chola lá. Déanann sé difreach mór, is mála daoine Gaeilge a chluisteáil agus is mála go gnó dhéanamh trí Gaeilge. Mar tásaí is caithear gá hangach í Gaile agus is bra rud a bheith ná seirbhís trí Gaeilge a chur ar fáil sa gcathair nó go gar seo go chathair. Déanann go leor go na customary iarach coppla focail le leabhar chun luas eicinn siad an cóiríocht taobh muoich agus an cóiríocht atá sí freisin agus duine bit tá Gaeilge acu as labhrann siad trí Gaeilge déanann siad a go gnó trí Gaeilge gúna. Cabhrann siad go mór, agus mála daoine an Gaeilge úsáid éon seans an siad.